les mostraremos cómo elaborar un organizador para ropa. Ya previamente tenemos nuestras repisas elaboradas con 1,10 m de largo y 40 de fondo. Nuestra altura viene siendo de 1,80 m. Contará con 3 repisas grandes en la parte de abajo. Ya haber fijado nuestras repisas más grandes, vamos a pasar a colocar una fajilla que nos ayudará para colocar las repisas pequeñas, que son de 40 por 40. Colocado nuestra fajilla, vamos a pasar a colocar las repisas pequeñas. Ya colocadas nuestras repisas pequeñas, pasamos a poner un bastón que es para poner nuestras playeras. Mira nuestro mueble para organizar ropa de 1,80 m por 1,10 m.